Beşinci nesil savaş uçakları şu an dünyada teknolojinin zirvesidir. Bu teknolojiye sahip olanlar Süper Lig'de bulunan ülkelerdir. Kaan savaş uçağımız dengeleri yerinden oynatacak bir canavar ve bu canavar bizim gücümüzü katlarken devletimize de çok ama çok büyük paralar kazandıracak. Bu ülkenin vatandaşı olmaktan gurur duyan herkesi videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Selam dostlar. Devletler arası ilişkiler kurtlar sofrasıdır. Zayıf düşeni iki akibet bekler. Birincisi diğer devletlerin her türlü operasyonuna açık olursun. İkincisi ise yok edilirsin. Devletlerin ilişkilerinde belirleyici ana eksenlerden birisi savunma sanayidir. Hiçbir devlet rakibinin güçlenmesini istemez ve onu yok etmek veya en azından durdurabilmek için elinden gelen her şeyi yapar. Devletlerin birbirleriyle sürekli savaş halinde olması binlerce yıl öncesinde nasılsa bugün de aynıdır. Sadece savaşların şekli ve kullanılan araç gereçler değişmiştir, o kadar. Günümüz dünyasında hava hakimiyeti en önemli unsurlardan birisidir. Hava savunma sistemleri, savaş uçakları, füzeler, elektronik harp sistemleri ve diğerleri sürekli gelişim halindedir. Savaş uçaklarında 5. nesil zirve noktadır. Hiçbir devlet bu teknolojiyi başkasıyla paylaşmaz. Ya bu teknolojiyi çalarsınız ya da belirli alanlarında ortak üretime girer, süreci öğrenirsiniz. Çinliler kendi 5. nesil uçak teknolojisini Amerika'dan çalarak geliştirmiştir. Biz ise F-35 programına dahil olarak süreci öğrendik. Sonrasında bizi programdan çıkarmaları inanın hiç önemli değildi. Çünkü elde ettiğimiz bilgi o kadar değerliydi ki biz bırakın kaybettiğimiz 1 milyar doları 50 milyar dolar bile versek bu teknolojiyi Amerika'dan alamazdık. Yakın döneme kadar silah sanayinde Amerika ve Avrupa tekel konumundaydı. Rakip olarak Çin geldi. Sonrasında ise kimsenin beklemediği hızda rekabete Türkiye katıldı. Size daha önce Kaan savaş uçağımızla ilgili yaptığım videoda Türkiye'nin silah ihracatında dünyanın ilk 5 ülkesinden biri olacağını ısrarla söylemiştim. Temel Kotil TUSAŞ'taki görevini devretmeden önce de bu konudan bahsetmiş ve hatta kendisi Türkiye'nin yakın dönemde en çok silah ihracatı yapan 4 ülkeden biri olacağını söylemişti. Türkiye sahip olduğu mükemmel geçmişi ve ülkeler üzerindeki nüfuz etme potansiyeli ile silah sanayinde devasa satışlar yapacak ve adeta piyasanın kurallarını yeniden yazacak bir devlet. Türk Cumhuriyetleri, Arap ve Arap olmayan Müslüman devletler ve Afrika devletleri önümüzdeki dönem hem ticarette hem de silah satışlarında çok büyük bir pazar oluşturacaklar. Ne İslam ülkeleri ne de Afrika ülkeleri Amerika ve Avrupa'dan istedikleri her silahı alamazlar. İşte burada Türkiye devreye girmektedir. Türkiye tüm bu ülkeler için adeta can simididir. Devletimiz Kaan savaş uçağıyla öyle inanılmaz bir iş yapmaktadır ki bunun önemini bizden daha çok bizim dost ve müttefiklerimiz bilmektedir. Dostlarım, savaş uçakları ne olursa olsun vazgeçilmez unsurlardır. Bugün Amerika bildiğiniz gibi F-22'leri kimseye satmıyor. Sattığı F-35'ler ise çok tehlikeli uçaklar. Çünkü siz paranızla adeta Amerika'ya gönüllü köle oluyorsunuz. Tüm bilgileriniz anında Amerika'ya ulaşıyor. Uçağın yazılımına dokunamıyorsunuz. Sizin konuşmalarınıza varasıya kadar her şeyi rahatlıkla dinleme ve izleme olanağına sahipler. Bu uçakların adet başı fiyatı 100 milyon dolar. Dikkat edin, Amerika bu uçağı hiçbir İslam ülkesine satmıyor. Velev ki satsa bile silahının kullanımına ilişkin bir sürü kısıtlamayı da beraberinde sunuyor. Savunma sanayinde bir ürünü sattığınızda bu ürünü sattığınız devlet bir anlamda size bağlanır. Satılan silah sistemine göre bu süre 5 ile 40 yıl arasında değişir. Savaş uçaklarında bu durum 40 yıla kadar uzanır. Bizim Kaan savaş uçağımızda 5. nesil olacak. Uçak başına birim fiyatının en aşağı 100 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Temel Kotil'in yerine TUSAŞ Başkanı olarak atanan Doktor Mehmet Demiroğlu yaptığı açıklamada Kaan savaş uçağımız için şu an 5 ülkenin ortak üretim konusunda ısrarcı olduğunu, bu sayının artacağını, bunun haricinde ilk etapta 200 adet Kaan'ın ihraç edileceğini söyledi. Bu miktar şu an tahmin edilen. Çünkü bu rakamın daha da artacağına herkes kesin gözüyle bakıyor. Diyelim ki ilk başta 200 adet ihraç edilsin.
Uçağın tanesi de en aşağı 100 milyon dolar olsun. 200 uçağın satışı Türkiye'ye 20 milyar dolar döviz girdisi demektir. İş sadece bu kadarla da kalmıyor. Bu uçaklarla beraber satılacak yerli mühimmatlarımız ve bunların bakım ve yedek parçaları da hesaba katıldığında bu rakam çok büyük miktarlara ulaşıyor. Bunu daha net bir örnekle açıklayayım dostlarım. Türkiye F-35 savaş uçaklarından 100 adet alacaktı. Tanesi 100 milyon dolardan toplamda 10 milyar dolar verecekti. 40 yıl hizmette kalacağı hesaplanmıştı. Bu 40 yıl süre içerisinde uçakların bakımları, yedek parçaları, yazılım güncelleştirmeleri, mühimmatları derken askeri uzmanların söylediğine göre Türkiye Amerika'ya 40 yıl içinde en aşağı 60 milyar dolar ödeme yapacaktı. Siz şimdi bunu Kaan için uyarlayın ve Türkiye'nin nasıl büyük paralar kazanacağını hesaplayın. Şuna emin olun dostlarım, 5. nesil savaş uçaklarında dünyada en çok satan 2 uçaktan birisi Kaan olacak. Bu uçağı almak için devletler Türkiye'nin kapısına yığılacak. Şuna emin olun, Türkiye sadece Kaan ile önümüzdeki 40 yılda 100 milyarlarca dolar kazanacak. Elbette her ülke 5. nesil savaş uçağına sahip olamaz. Ancak alabilecek olan devletler bu uçaklardan yüklü miktarlarda almak zorunda olacaklar ki 2030'lardan itibaren hava hakimiyeti 5. nesil uçaklarla olacak. Ayrıca Doktor Mehmet Demiroğlu yine yaptığı açıklamada Kaan'ı 6. nesil seviyeye çıkarmak için çalışmaların başladığını ve Türkiye'nin dünyada 6. nesil savaş uçağını kullanan ilk devlet olacağını da söyledi. Şu manzaranın güzelliğini görüyor musunuz dostlarım? Sadece bu mu? Elbette ki değil. İnsansız sistemleriyle, elektronik harp silahlarımızla ve diğerleriyle devasa bir Türkiye geliyor. Satılan her silah ister istemez diplomasiyi de etkiliyor, gücünüze güç katıyor. Sıradan bir insan Kaan'ın sadece uçuşunu görür ama konuyu bilenler bu uçakla birlikte gelecek devasa gücü ve etkiyi de görür. Bu ülkede o kadar çok vatan haini var ki sadece Selçuk Bayraktar'a değil Kaan savaş uçağımıza bile en aşağılık hakaretler ettiler, iftiralar attılar. Nasıl ki bu hainlerin dedeleri geçmişte aynı şeyi yapıp savunma sanayimizi durdurdularsa bugün de onların aşağılık torunları olarak bunlar aynı görevi devam ettiriyorlar. Bizim devletimizin en büyük hatası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla merhametli olması. Ne Amerika'da ne de Avrupa'da böyle bir hain grubuna müsaade ederler. İnanın bana o devletler bu hainleri ya yok eder ya da hapislerde hayatlarını onlara zindan ederlerdi. Savunma sanayi tüm devletler için teknolojik gelişmelerin temel taşıdır. Savunma sanayi çok büyük bir sanayi ekosistemi ve çok büyük ihracat rakamları demektir. Kim buna saldırıyorsa bilin ki o katıksız haindir. Eleştirmek ayrıdır. Ona kimse bir şey diyemez. Siz bir ürünün bazı özelliklerini beğenmeyebilirsiniz. Ya öyle değil de şöyle olsa bu özellikleri de eklesek silahımız daha etkili olur derseniz bunu herkes can kulağıyla dinler, dikkate alır. Ama siz direkt olarak Kızıl Elma'yı, Akıncı'yı, Kaan'ı, Gökbey'i, Milgem'i ve diğer silahlarımızı aşağılamayı ve onları üretenleri itibarsızlaştırmayı denerseniz, onlara her türlü iftirayı atarsanız bunun adı vatana ihanettir. Ve hain olana da Türk devletinin yapması gereken tek şey bellidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun dostlarım.